neokhat hi mipin ihet lou diu hin kan sei de. Lungdong tah in kem lai a hi, ama hi na lam pah khat hi, keiho hin ka sut kha dan u hin na. Ahile chua hi, tukum hi, ama jong hung phal ta a, chi a sound, hitabang instrument ho hi, thengtah sei dinga, eiho dinga, ilou hi la, ahin jah thei ho hi vet na ahile. Hichi kiu chu hilou vin. Tunia, amaho hi, artist ahilou le mi hetthei ahi tauvin na. Kikou hen na hile amaho jong hi sum tamtah lutna kikou ding ahin. Ahin, aphatna tah khat chu, eiho ivangphat dan u chu. Hilai a compere jong hi, lenkhom lamkai jong hi, hilanga sound jong hi, na. Ahilou, hichea kona chu, aban ban a hi, Pu Seiboi hi, Boikim te ho hi, ahilou le, Pu Houpu te ho hi, Pu Houneo te ho hi na. Hicho jouse hi aman ahin collect chu. Tua hi aman mi a sap sap a hi hon, ama hi sap kit diu hi o. Kinom lou ding e. Pu Boijang la insung mite kati le aman asei banga chu damsot hen tia hi, ha sap a sap kit diu hi. Ka sap kit diu, sap u te. Ama hi, ka ve nai le, asam hi. Ama hin khat vea chu, ka sam hi al khat ni, nui a hin um le ti hi. Ahivanga hilanga hin neokhat khat hung keh tai na, Pathen lungset. Khovei le vang hichan a keh tho tho de. Ani ve ve ne tua jong amun chap chap tai na. Doctor Hegin ne sam hoi de ti jong ka lunggim se. Khai le, khai le, sap tau te. Chulanga hon sam sau te. Pu Boilang le insung mite. Akija hi ve. Pu Boilang le insung mite. Pu Boilang le insung mite. Pu Boilang le insung mite. Hicho bang solfa them ve. Cho hi atui na he ve. Langa hon pan kit tau te. Pu Boilang le insung mite. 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 Amaho jong them ve na. Kipa ume. Kei jong kipa e. Kanu lampa hi, mi banga ham behseh choi lou, ama hi amel mu masanga, anui kin kija hita. Ahung phal dan dan hi, ahi tija hi, kanu lamnu toh kichenna hi, numei ho jinei nikho teng, in ngaina kap jiu chu, hilou hana. Numei ajinei nikho in ngaina kap lou um behseh, ahivanga, kanu lamnu hi, kanu lampa toh kichen ding le, U Seiboi toh kichen ding le, kipah pah la sui sap chu la. Tua hi, phat chomkhat piu te, ama jong na. Kei hi ka ding ding jeng thu ka sei sei ama sei kha lou ta keyboard me me jeng. Pu Seiboi a ding khat ve um pe um le. An ka sol ta di ve. Oh, lim thim chu kai pon. Masa mipi te hin lamkai ho chunga kipa thu kan sei in. Ka hin gat di. Kong ki, lai kong jao nai pu se min ka ka sei ding na. Ahi chu, lai a ho tun ki kai pon. Kei hin Christmas manna ding hi, lenkhom umna ding khat ni ka ngaicha. Lenkhom umna ding nahet uva len sei uvin tai. Nei seipeh uvin, ka jao nom e tai. Status a ka koi. Kei hi Kangpokpi ho ka hin, langa hi, hung pansa mei mei ka hin, Koljin a hung ka hin. Ka umna hi Kangpokpi ho ka hin, Kangpokpi ka hin. Koljin a hung ka hin, ka kihou in ko jong. Ka umna uva hi Christmas, ka dammo jou uva ka mu mu le, Christmas man ding lhah phat nai. Status a ka koi le, lenkhom umna ding ka hol le. Ka nu lampa hin an mu. Mu chomkhat jou uva hin, comment in ama. Ka lam, lenkhom umna ding khat ka he, i che ngap dam an ti. Che thei chu la ti chu ka sei. Che jou uva chu, che jou peh peh a hi. Am dan hi committee ho hi. Sound thum a hi che dan u hi. Cha hi. Kei koma hi an sol a. An sol dan hi, kei tin kei lou. Ale ahung vin, jing a hi hung, committee ahung ta le. Pon khat jong ei silpi vin. Apoi, sound lang hi ka boi ta vin. Sound beh nei pu doh pi vin. Ta hi hung ta vin. Tin la thusim chu, Christmas ho New Year ho an man na ding thusim man se bong i mama nan to don tin le. Alai khukon pa ma ka an min phau vin. Alai khukon pan nan sol khat noi. Tin le. Ai poi e, mi chom he ati. Mi chom nei sei pu he ta. Ta keyboard jong. Keyboard jong na nei in. Keyboard jong na nei ti thu ka ja uvin. Keyboard jong nan pu ti ven nan pu ding in ka ngaicha uve an ti le. Ka het e tai. Ka keyboard hin ko chu. Jan hi la cha khat na ka ga kithot na hin. In pu pi hin koima dang in ahet lou. Ka nu lam pa bou in ahet ne. Ai ta ama in an sol e ti chu ka het ne ta. Ka sei nom lou vang a chu. Ale. Sound la ngai la ka nu lam pa chu. Aga ki contact masat lou a le jo le mi chom na pi don ta. Ka phone la che thei lou pa na he. Amaho to hin. Hung kin hon lo tha khat khat uva. Ka nu lam pa koma ka dei gu na. Ka loinu toh ka lheilut hen na. Kei bou ka tai na. Ka lheilut hen na, cha hi. Ai poi nu lam. Langa, relief ma um hon, Christmas man le, New Year man le pen. Sound angaicha uvin che. Nang sound hi, i podoh lou a lou pai um che poi e. Te la ama lungdam tah dan a hung um. Ai poi nu lam na. Avai man Christmas New Year ni khu hung sot de, avai man nang thang khat ka hi lou lou ya ka ti le. Avai lungdam tah dan a hung. Nang nan sa le lou me ka ti le. Ti su. Ka ye dam. Ka ma tu ki zaman na Pathen in lampi a sem din. Kei jong chu ka lunglam tah ahi. Midang dang koma a kichia chu mansang a lai a. Kipah le thanom a, relief ma um ho toh, i ga man khom u chu. Tong ka thanom in, ka kipah in. Mang ka kisa pon, lolhing ka kisa ti chu. Mipi le lamkai ho. Het dinga kan phondoh hi. Ka sei hiam ki ngaidam u ti chan ki tam te. Kipa me, kipa be tele. Mada tawa. Ka nu lam pa hung kou nia kei hin a kan kihet mo sa. Kei chu ka sum nia chu committee ho koma kana sei chai kei. Hiti te na chini chini ka sei de ka ta ka sola ama hung kou pa na. Kei chu ka kilang kol chu tung mo sa. Ngam sei dan a chu ka kihet mo sa. Ile kihe kiu kiu. Pu Boyang hin a. Mo vet hih vo. Mi neo lungthim hi sang a sang hi. Tu chunga pol thei neo sen podoh hi. Ka vet nai le. A lungthim hi amaho tabang hi mi mantam ahin na. Tukal function i nei uva le amaho tabang hi na mangchau te. Amaho koma i lungdon a sei de hi. Lampi ahi. Hichen chu hin tin. Acha, acha, acha. Introduce bol in mi phabep hung kit in. Ai pi jong le.